Соотношение баллов 8:1. Ламанов Мансур. Извините, время. Схватку возглавляет Цыбиков Мэргэн, Мака. Смена судейских бригадов. Руководитель на ковре Богданов Вячеслав Валерьевич. Арбитр на ковре Гергенов Белютко Чингизович, боковой Доржиев Владимир. А, твой вопрос, твой вопрос. Я понял. Хорошо, хорошо. Шохоров Ким, Мунка, Чимдеев Доржи, Яхонт. Красный пальцы держит. На ковре победу одержал Альберт Конушкин, Саха-Якутия.